Dobry wieczór, witam Państwa, Paweł Soja. Zapraszam na wieczorny serwis sportowy. Choć na dworze mróz i słota, w hali Wisły trudno dzisiaj byłoby zjeść lody. Zapraszam na relację z turnieju gwiazdkowego. No, już od najwcześniejszych godzin porannych wyczuwa się niesamowite napięcie. Po wejściu na sali pierwszym, co poczuliśmy, to niesamowitą taką aurę erotycznego napięcia. Także już patrzę na zegarek, jest 20 po 10. Już tylko 40 minut, proszę Państwa, 40 minut, ostatnie odliczanie. Dwójka przygotowała oprawę wiszącą, co możemy zobaczyć poznać możemy to po tych brzydkich, białych wstążkach wiszących z drucianej linki. Niestety nasi specjaliści obliczyli, że to nie wypali, to urwie się i wszystko za przeproszeniem. Rozmawiamy z kapitanem drużyny 5. liceum. Jak nastroje przed spotkaniem? Myślę, że bardzo pozytywne. Wprawdzie niestety w wyniku różnych okoliczności straciliśmy 2 zawodników wczoraj, ale myślę, że podobnie jak przed rokiem poradzimy sobie. Będzie trochę trudniej, ale nie powinno być problemu ogólnie. Myślę, że mimo wszystko damy radę i tutaj taki oto Jacek zagra w pierwszym składzie i dzięki niemu wygramy. Kto dzisiaj wygra? No 5. Przygotowania były bardzo ostre, na pewno wygramy, nie mają szans. Ja przedstawiam 2-0 dla nas i tak myślę, że 2 razy do 15. Mam nadzieję, że drużyna da z siebie wszystko i coś się uda zrobić, pograć. Jeżeli chodzi o wygraną, no cóż, wiadomo, że 2. Kto wygra dzisiaj turniej? Oczywiście VLO. No wiadomo, że 5. Mamy świetną drużynę siatkarską i koszykarską, także niestety bardzo mi przykro z powodu 2, która nie ma szans. Odpowiedź jest prosta, no 5. elo, no, to jest jasne. Wygra 5, tylko my możemy wygrać. Zaśpiewajcie nam coś może. Nie znam żadnych przyśpiew. Widzę! Dziękujemy. I to było na tyle. Rozmawiamy z ochroną tego całego przedsięwzięcia. Czy dużo ludzi już napłynęło na halę? Tak, w tej chwili niektóre sektory 5 i 2 już są zajęte, ale większość w tej chwili jest piątkowiczów na sali. Czy spodziewacie się rozrób jakiś? Tak, w tamtym roku przykładowo było rozrywanie szalików na sektorze 5 ELO, ale także było kradnięcie jednego z plakatów przez 2 ELO. Czy jesteście przygotowani do tłumienia rozrywów, do pacyfikacji tłumu? Tak, zostaliśmy wytrenowani przez naszego pana profesora Nidentala. Nauczył nas odrobinę samoobrony oraz jak się posługiwać bronią białą. Dziękuję bardzo za wywiad. Jak grała 5? O 5 grała fantastycznie, znakomicie, spektakularnie. Jak oceniacie grę 5? A 2? Jaki masz najlepiej? Zabawa była przednia, kibicowaliśmy pięknie. No powiedzmy sobie szczerze, że Sobieski no mocno zaniżał poziom, ale zaniżał poziom. Tak jest. Nikt nie szczędził sił ani głosu na krzyczenie i kibicowanie mistrzom. Wspaniały doping przede wszystkim. Bardzo dziękujemy wszystkim kibicom, którzy trzymali za nas kciuki i to jest wasz sukces również. Graliśmy dla was. Było super, straciłem głos. Prawie. Było super, atmosfera świetna. Ile zabrało wam przygotowanie tych pięknych strojów? 6-8 godzin, coś takiego. No cóż, przegraliśmy koszykówkę, ale ważne, że graliśmy w siatkówkę. 2 i tak grała gorzej, kibicowanie było wspaniałe. I cóż mogę więcej powiedzieć, jesteśmy najlepsi.
Jak nastroje po meczu? Piątka zawsze w naszych sercach. Coś miałem powiedzieć, ale obiektywnie rzecz biorąc, jak się było całkiem niezłe. Chociaż nie jestem fanem ani koszykówki, ani siatkówki, to by mi się podobało. Gra naszego liceum była znakomita. Zostali zniszczeni, mieli palce pod koniec. tylko mieli trochę pecha. Ale cóż, no, gdybyśmy wygrali ten mecz, mogliby dostać załamania nerwowego i w przyszłym roku byśmy już z nimi nie zagrali. To też niech mają coś z życia. Dziękujemy. Byłbym szczerze zobowiązany, abyście mnie zwolnili z obowiązku wypowiadania się na ten temat. Moja opinia jest skrajnie negatywna. No nie, gra była na wysokim poziomie, naprawdę. Ja trwam w poczuciu ogromnej klęski, ponieważ koszykówka to nie jest sport, natomiast siatkówkę przegraliśmy. No, ten turniej gwiazdkowy, bo ja właśnie chciałem pójść do Piątki, do Witkowskiego. Moja babcia i cała rodzina bardzo prosiła. Mój brat chodził do Piątki, ale ja się nie dostałem. To wszystko przez klucz na egzaminie gimnazjalnym. Zabrakło mi tam 38 punktów, no i nawet do najmarniejszego humana się nie dostałem. Nawet do humana. Ale ja naprawdę chciałem pójść do Piątki. Starałem się w gimnazjum. Pracowałem, ale się nie udało. No, zabrakło tych 2 punktów. Poszedłem do 2. Z hali Wisły mówił dla Państwa Jakub Wierzejski. To już wszystko na dziś. Życzę Państwu wesołych świąt.